Diferencias entre un animal silvestre y un animal exótico. Sí, no es lo mismo. A ver, un animal silvestre o un wild animal es una especie que vive en su entorno natural, no domesticada, puede ser local o autóctona. Por ejemplo, en lo que es Brasil, Colombia y todo lo que está en la selva amazónica, las guacamayas. Eso es un animal silvestre, es realmente autóctono de la zona amazónica. ¿Y qué es el animal exótico? Un animal exótico suele referirse a especies que no son nativas de la región donde se encuentran, o especies que vienen de otros continentes. Por ejemplo, los leones que llegan a Colombia, los osos polares, los pingüinos que están en cualquier lugar que no es su hábitat natural.